Kuqala angibulise istudio la ngikhona khona. Ngibulise everyone lo ayoba akubukele lokho engikhulumayo or akumamele. Igama ngu JJ Mabuza. UJJ Mabuza una 2 yama cap. Okusho ukuthi ngiyi route chairperson ye Benoni Taxi Association cross border route. Ngibheke iN12 no N4. Ngibuye ngibheke uN1 ngishona izimo. Yimina engibhekane nalawo ma route lawo. So manje kwamanje sibhekane nale lockdown ekhona. Le lockdown ekhona sesahlala sithi into endlulayo. Kodwa mangiyibuka ngithola ukuthi cha, ayidluli lento. Icindezela impela, abantu bayahlupheka, indlala ebayinkulu. Ngibone ngizame lokho engikuzamayo. So kumanje kule executive yeMaputo Corridor Transport Logistics lana enguyi PRO khona from Freestad to border post yase Komatipoort. Ngu PRO lapho. Sengigcoka icap yo PRO. Ngiphumile kule cap yo chairperson. So ngithe mangihamba ngivakashela lama association wonke ngiwachecka, ngithola ukuthi indlala inkulu since well nge 26 zaka March kuvalile lockdown. Ngiyayibona interprovincial ina 7%, kodwa i cross border imoto zihlale phansi kwezindlu, abadle lutho, abatholi lutho. So kunokuncana engiye ngakuzama nale executive yami eMaputo Corridor, ama food parcel. So kumanje ngizimisele ngokuthi ngicale ngicheke la emarenkini, nginika bo queue marshal, ngoba bo queue marshal bahlezi abana plan. Ngicale ngabo ngibanike lokuncana okukhona okuyokhuphuka, ngithi ama owners kukhuphuke, ngithi nalaba abasupportayo phela ama passengers wethu wes amanye avaleleke nganeno, awakhona ukuphuma kwawona lawa alana. Ngizama ukuthi nabo kube khona okuncana bakutholayo, balale badlile. Ngokuthanda kwami lento bekuyisisusandaba sami, kodwa ngisafisa nokuthi noma ingaphela lento ngibe khona ukuthi ngiusize umphakathi, sikhona ukuthi siye phambili. Asisibona abantu bamateksi, singabo businessmen thina, singabo businessmen. Ene ngithanda ukukhumbuza kakhulu ama taxi owners, ama taxi owners mabazitshele ukuthi ama businessmen ama taxi owners. Ikhona lokho uthola ukuthi ngathi ugovernment thina usithathela phansi, akasithatheli phansi, thina sizithathela phansi. Ngihle ngibona uma ngihlangana nama owners, ngibona ukuthi ngendlela singakhona sizithathela phansi thina. Uma kukhulunywa ngeflight silapho, uma kukhulunywa ngetruck silapho, uma kukhulunywa ngebhasi silapho. Kusho ukuthi thina singabo businessmen. So ene lapho thina abantu esirana ama business ngasonke isikhathi asicaleni igama likaNkuluNkulu malibe phambili, siyobona kukonke. Angithi niyangibona mina, although ngigcoka ibhokadi neskipha, kodwa niyalibona ibhuku lami alikhukhumukanga esayithini, ngokuthi ngenzani? Ngirana ibusiness, ngithembe uNkulunkulu, angithembanga lutho. Akukho lokho enginakho, akukho engikudonsayo esayithini. Lokho engikudonsayo esayithini, ngidonsa uNkulunkulu kuphela, ngokuthi ilizwi likaNkulunkulu lithi lana uwedwa khona, mina ngowesibili. So namanje naloko engokwenzayo, naloko engokuzamayo, ngokuzama kunoNkulunkulu phakathi. So ngithi ngalokho, ngegama lika Jesu Christ, ngiyabonga, amen. Lokho engikukhulumayo kuloko engikucalile, ngiyacela lo anako, ngicela angincedise. Ngiyacela isipho lo anaso angincedise eze nguMabuza JJ la eBenoni. Ioffice lami liku Jig Center la eDaveyton, eMonki, enumber 7 ku Benoni. Phone number. Phone number 078 21 83 129. Lele Maputo Corridor nise Boksburg, eMarket Street. Anikhensi ka ti supporters ta hina. Ni tlhela ni rila na tona ka nkarhi wa sweswi, hi ku ni za ni ve laha hi vanhu lava ni pfunaka, hi vanhu lava crossaka va ye Mozambique, va crossaka va ya Zimbabwe, so va crossaka va ya Swaziland, va crossaka va ya Lesotho, va ya Botswana. Vanhu volavo va balulekile le ka mina. Na rhandza leswaku Xikwembu a xi hi hlayisi mina na vona ku za ku fika vuvabyi lebyi byi nga kona, ku fika la byi ndlulaka kona kumbe la byi ehlaka kona, na va ha hlayisekile lava nga kona. Xikwembu nga ku xi nga va na vona. Vamakwerhu, ni kombelaka nkarhini wa ku tala, na tshemba ku hi le ku bukeleni ka tindhava, hi le ku bukeni ka hinkwaswo. Ha swi twa ku ti-president, ti-ministers, leswi ti hi tsundzuxaka swo hi swihi. Na mina na tsundzuxa na sweswiwa, mu nga rivali ku faka swifonyo, mu nga rivali ku sanitizer. Ndzi kombela wun'wanyani na wun'wanyani lani a nga kona, ku nga va ku ri ndlwini, a tshama a ni sanitizer. Loko a nghena toilet, loko a huma, sanitizer. Xin'wana na xin'wanyana a xi makaka, sanitizer. Ene a hi hlukaneni ni leswaku hina vanhu u ri loko ni fika ka makwenu a ku sanitize, u ku luya wa tlhoma, i cabanga swa ku ni nga va na mavabyi. E-e, a hi tirhiseni swin'wanyana na swin'wanyana leswi swi nga ta hi sirhelela ku za ku fika a nkarhi lowu hi nga ta va na hi khululekile. A hi sanitizeni, a hi hlayiseni vana va tshama va ri tindlwini. Lweyi se ka nkarhi wa sweswi n'wana wa yena a nga grade 7 a ya ka xikolweni or grade 12, loko a huma xikolweni, loko a vuya, sanitize, xifonyo. A hi tshameni hi ve ni swilo leswi swi nga ta hi sirhelela ka vuvabyi lebyi byi nga kona. Ni nga khensa loko ku hela lockdown, ni vona maphasenja ya mina, ni vona vaseketeli va mina, hi va na hi ponile. Mina tshemba ka Xikwembu ku loko ho gqina leswi a nawu wu vulaka swona, hinkwerhu ka hina hi ta pona. Vito ra mina ni Mabaso, ni chairman ya Rainbow ya Taxi Association a Welkom. Laha ni tsake hi ntamu chairman ya hina kusukela ka 26 March yo fa hi ndlala hina cross border. A hi zamile leswaku hi ya ni ya nyika timembara ta mina a xikhafu lexi ndi dirayivhari ni tikhemexara erenkeni leswaku hi ta kota ku dya, ku ho fa hi ndlala. A cross border yi pfalile, timovha ti yimile. Se ni tsaka ngopfu va ntamele leswaku a swi endla leswaku a hi pfuna hi xikhafu hi ta kota ku dyisa mimiti ya hina. Ni bonga swinene a Xikwembu a xi n'wi yisi phambeni, hi hanya na yena ku fikela ku wa swi kota ku hi kumbuka leswaku hi fa hi ndlala hina vana va yena. A tswale vana vanyingi, hi vanyingi ngopfu, mara wa swi kota ku hi nyika xikhafu hi ta dya nyamuntlha. Na bonga kunene. Vito ra mina Moses Lumbe, ni suka Orkney, ni yimele Orkney. Lana ni tlangela hi ntamu kwini hi pfuneka vakutukuritu. U nga va swi vona swa ku hi koka ku vava nyamuntlha, a swi nga ta fani masiku man'wana. U nga ku nga hi tirhela ku tlula a hi pfuna, a hi nga swi rindzelanga leswi swa ku. Lucas Ncube, we represent the Sizwe International Transport Association, based ngaseBrits eNorth West. Ngifuna nje ukudlulisa ukubonga ku-Corridor yethu Maputo Corridor. Ngibonge Chairman Mtambela nelibandla lakhe. Kuyakhomba ukuthi nathi bayasikhumbula ngoba thina imoto zethu since zima nga-March 26 kufika kwamanje asiyazi ukusebenza, simile nje. But ngifuna ukubonga ibandla lonke ngalokhu lokwenzileyo ukuthi nathi sikhone ukudlulisela kumadrayiva wethu la ukuboneka ukuthi bayadinga ukuthi sibanike lezi nto zazo. Ngiyabonga. Suka ka nhlangano ya Kempton Park cross border. Na bonga swinene ka Maputo Corridor leswi hi endlaka swona. Hi lowu nhlangano wa hina wa Kempton Park cross border, va yi vona na emblem ya kona, hi yona hi bonga swinene ka nhlangano lowani. Swi nge hi pfaleliwa timovha a Mozambique, a corridor leyiwa yi swi kotile swa ku yi pfalela timovha, famba hi landza timovha leri halala ka Maputo Corridor, halala ka Maputo Corridor, halala. Ni bonge ngopfu swinene. Avuxeni, i David Makamu wa N4 eMalahleni a Witbank, chairperson. Ndzi khensa ngopfu a siku ra namuntlha ni nga yima lana na ni amukela swakudya na ni nyiketiwa hi PRO ya hina ya corridor. Na swi vuya ka Maputo Corridor Logistics. Ni khense ngopfu kusukela loko hi tshamile a hi nga hi na swakudya, a nga hi na nchumu, mara loko komiti leyi ya corridor yi sukumile yi hi lavele swakudya, i ku khensa, ni khensa ngopfu. Joseph Khoza, chairman ya cross border Ivory Park. Khensa Maputo Corridor, ni khensa Maputo Corridor leswi hi endleleke swona. Loko Maputo Corridor swi kotile ku ka masiku lawa ma tshama since na lockdown, yi swi kotile ku va yi hlanganisa swa ku yi pfuna ma-association, hi ta pfuneka na vakhomexeni va hina na vatirhi va hina hinkwavo. So hi bonga swinene ka Maputo Corridor leswi swi endleke. Maputo Corridor, hala Maputo Corridor. Leyi Western Area Transport Services, which under MCTL yi nga Maputo Corridor. Maputo Corridor yi kombisa rirhandzu, yi kombisa matimba, yi kombisa ku kula ni vun'we ku va yi endla leswi yi endlaka swona ka timember ta yona Maputo Corridor. Ha yi khensa Maputo Corridor, ha yi bonga swa ku a yi kule tiya yi ya phambeni, yi kombisa swinyingi ku tlula leswi leswaku va yi united ni vatirhi va yona, ma-driver swin'we ni ma-owner lama endlaka Maputo Corridor, which transport ya ku ya Mozambique. Ha yi bonga hi le phambeni. JK Ntamele, chairperson ya Maputo Corridor. Ngithanda ukubonga, ngibonga nakule company isupportile ngokudla ukuthi sibonele abantu bethu abahleli kusukela e-cross border evaliwe, amabhoda angasebenzi. Ngathemba ukuthi ama-administration wethu nabo-Kim Marshall bazothola kuya ethunjini. Into enhle leyo. Sibonga kakhulu i-Pristine Bambie Motors ukusisapota ngalokudla namhla sinakho, sinikeze nama-association lawa amazikhona yethu. For the government, singazi ukuthi ne amabhoda kuyowavula nini, ngoba thina abantu be-cross border phela kusukela sihleli asisebenza senze lutho. So lo mzamo siwuzamileyo ukuthi abantu bathole ukuthi ne bazothola ukuthi babheke ezindlini bakhona ukudla kuthini kuyovulwa amabhoda, singazi ukuthi azovula nini. Ngiyabonga monga kakhulu ese-chairperson le-corridor, ngibonga ne-team ye-executive yethu ngokuthi sibambisane sisebenze kwaphambili. Thank you. Ke General Secretary ya Maputo Corridor. Maputo Corridor e mixed. Ho wa bontsha. Yeah, and then ke be treasurer ya Val Maputo. So ke leboha Maputo Corridor ka ntho e re etseditseng yona because ho tloha di 26 tsa March ha ho ba le lockdown, since the cross border operation e sa sebetse. But fortunately, because Maputo Corridor a e ka ba ya dula, ile ya bona hore e tswe e phandele bana ba yona. Yeah, mina Esbuki, chairman ya Hlanganani Soweto Taxi Association. Ni yime ni PRO ya N4. Na vona leswi va nga hi vitanela swona, va nyiketa swona as chairman ya Soweto Taxi Association, na khensa ka leswi hi nga tirhisa swona.